Hello, nyob zoo rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Yasmin, peb Hmoob ib tug ntxhais nqua paj suab see nyob rau sab Amelikas teb no. Ua ntej tshaj plaws no kuv thov hawm ua tsaug rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus uas nej tau pab txhawb nqa kuv los txog rau niaj hnub niam no. Ib txhia nej twb mloog mloog kuv cov nkauj los txog tav no tiam sis nej kuj tsis paub hais tias kuv yog leej twg, tuaj qhov twg tuaj thiab ua dab tsi no na yom. Ces kuv thiaj li yuav muab lub sij hawm no coj los qhia txog kuv tus kheej me ntsis rau nej kom nej ho paub hais tias kuv yog leej twg thiab. Kuv lub npe kuv niam kuv txiv tis rau kuv hu ua Paj Yi, kuv yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj. Kuv yug thiab loj hlob nyob rau Thaib teb, kuv kuj tau mus nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv thiab. Kuv yog ib tug neeg muaj hmoo heev. Thaum kuv muaj 15 xyoos, kuv thiab kuv tsev neeg peb kuj tau tuaj nyob rau teb chaws Amelikas teb no lawm. Tom qab thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas, nws kuj yog ib qho hloov pauv loj heev li, vim hais tias yus tsis paub luag tej ntaub tej ntawv, cuag nkaus li tshuab raj rau twm pob ntseg xwb. Thiab kuv haj tseem muaj ib tug me tub lawm thiab, ua rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv haj yam nyuaj tshaj qub ntxiv lawm. Cas hnub no koj tuaj lej lawm? Los soj, los soj, kuv soj koj li mus txog loj cas no. Soj kiag soj. Ub, loj tiag tiag. Tom qab thaum kawm high school tag, kuv kuj tau mus kawm ntawv qib siab nyob rau Fresno State thiab. Kuv kuj ua tiag peem peem kawm tau peb lub xyoos nkaus, tiam sis twb yog vim txoj kev ntshaw noj ntshaw hnav thiab yog ib leeg niam leeg txiv xwb thiaj ua rau kuv tau tso txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tseg lawm. Tom qab kuv tsis kawm ntawv lawm, kuv kuj mus nrhiav laj nrhiav kav ua, thiab kuj mus hu nkauj nyob rau hauv night club. Night club yog ib qho chaw uas cov laus nyiam tuaj seev ces thiab tuaj sib pom ntsej pom muag. Thaum kuv mus hu nkauj nyob rau tom night club, muaj coob leej ntau tus kuj los qhuas qhuas hais tias kuv mas niam txawj txawj hu nkauj li ub li no, ua rau kuv kuj muaj siab kawg nkaus li thiab. Kuv hu nkauj tod tau ib ntus xwb, tiam sis qhov chaw raug kaw lawm ces kuv thiaj li tsis tau hu nkauj lawm. Puag thaum peb txhua leej txhua tus tseem me, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev npau suav. Kuv txoj kev npau suav yog kuv yuav mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau qib siab, mus nrog luag ua nom ua tswv, kawm ua kws lij choj, kws kho mob, tub ceev xwm, thiab xib fwb qhia ntawv. Kuv txoj kev npau suav ntawd rais mus ua ib txoj kev npau suav lawm xwb, vim tom qab thaum kuv muaj kuv tus me ab tub tag, kuv muaj kev nyuaj siab ntau heev, ua rau kuv tsis tshua meej pem, kawm npaum cas los yeej tsis nkag hlwb, kuv thiaj txiav txim siab tso txoj kev kawm tseg lawm. Kuv txoj kev hu nkauj nws tshwm sim los li cas? Nws yog los ntawm txoj kev lwj siab. Kuv yog ib tug tib neeg nyiam soj ntsuam txoj kev ua neej, kuv ntshaw txoj kev hlub, kuv ntshaw txoj kev zoo. Tiam sis thaum lub sij hawm ntawd cuag yam nkaus li ntuj rau txim, txhua txoj hau kev tsaus ntuj nti, tsis muaj ib tug neeg twg uas kuv yuav qhia tau kuv txoj kev nyuaj siab rau. Qhov kuv ua tau ces yog coj los sau teev tseg cia rau hauv ntaub ntawv xwb. Thaum kuv sau ntawv, kuv xav nrhiav kom tau cov lus tob tob uas tuaj yeem yuav los nthuav tawm tau tag nrho yus txoj kev nyuaj siab es qhia kiag rau ntiaj teb paub hais tias yus mob npaum li cas. Sau mus sau los tsis yog sau ntawv lawm. Tam sim no kuv xav muab coj los sau kiag ua nkauj lawm, tiam sis kuv twb tsis tau kawm hu nkauj sau nkauj dua li ne, kuv yuav ua tau li cas? Kuv thiaj li tau mus muab cov nkauj Suav uas kho kho siab heev coj los sau ua kuv cov lus. Thaum xub thawj kuv xav hais tias kuv yuav kaw rau kuv mloog xwb, tiam sis kuv kuj xav kom tib neeg paub txog kuv cov ntsiab lus thiab ne. Es txawm tsis muaj leej twg pab yuav los kuv mam li muab khaws cia tau mloog rau thaum yus kho kho siab xwb. Nyob rau lub caij ntawd kuv tsis paub hais tias leej twg yog tus txawj ntaus nkauj hlo li. Kuv nrhiav tau ob xyoos nkaus kuv mam li nrhiav ntsib Xev Yam, ces kuv thiaj txiav txim siab muab kuv cov nkauj rau nws ntaus. Thaum nws muab ua tiav, kuv nyiam heev, txaus siab heev rau cov suab paj nruag ntawd. Kuv thiaj li mus kaw kuv lub suab es npav hais tias yuav muab ua ib daim nkauj tawm ntag. Kuv thawj thawj xuv nkauj hu hais tias Kev hlub tig ua kab mob. Nyob rau lub caij ntawd tsawg tsawg tus neeg xwb thiaj li paub txog kuv txoj kev hu nkauj. Tom qab kuv ua xuv nkauj thib ib tag, kuv twb xav hais tias kuv yuav tsum, kuv yuav tsis ua lawm, tiam sis twb yog vim kuv pheej tseem nyiam txoj kev sau nkauj. Tos nco na has kuv twb muab sau sau sau, sau tau xuv thib ob lawm thiab. Kuv thiaj txiav txim siab rov qab muab kuv cov nkauj rau Xev Yam ntaus dua, es muab ua xuv nkauj thib ob tawm. Kuv xuv nkauj thib ob muaj lub npe hu hais tias Ntshaw Kev Hlub, tiam sis zaj tib neeg nyiam tshaj plaws yog Nkauj See zaj dab neeg. Nkauj See zaj dab neeg kuj yog ib zaj nkauj uas tus laus dhau tus hluas, tus hlob dhau tus yau nyiam tag nrho, ua rau lawv mam rov qab mus tshawb fawb txog kuv cov nkauj yav tag los. Txij thaum ntawd los tib neeg mam li pib paub kuv zuj zus los txog niaj hnub nim no lawm xwb tiag. Kuv thov ua tsaug rau tag nrho kuv cov fans txhua txhua tus, tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas. Kuv txoj kev hu nkauj tshwm sim tau twb yog vim muaj nej xwb. Nej pab txhawb tus tib neeg tag kev cia siab ntawm no kom nws rov qab muaj kev npau suav nrog tib neeg ntiaj teb dua. Kuv lub hom phiaj lawm yav pem suab yog yuav los txhawb nqa cov tub ntxhais hluas kom lawv tig rov qab los kawm kev hu nkauj Hmoob, vim peb cov lus yog cov lus uas zoo nkauj tshaj plaws yog hais tias koj txawj siv. Xyoo laus tag lawm, xyoo tshiab tawm tuaj, thov kom nej txhua leej txhua tus mus nce toj los kom zog loj, mus nqes hav los kom zog nchav, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv qab nas tsoo qab phav, muaj tub muaj ki nyob ua neej luag ntxhwb ntxhi. Ua tsaug ntau.